Para tarètan, san-bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lebbi-lebbi istighfar ghi' rèng mukmin ka'dinto rajâ ghânjhârânna, Pak. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man istaghfara lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat," satengnga riwayat, "al ahya'i minhum wal amwat, u'tiya lahu minal ajri bi adadi kulli mu'min wa mu'minah." Orèng sè istighfarraghi rèng mukmin lakè', rèng mukmin binè', èberri'in ghânjhârân sè bitong rèng mukmin lakè', rèng mukmin binè'. Bitong, Pak. Molaè Nabbhi Adam rèng mukmin sampè' paghi' kèyamat, bârâmpa nèka lakè' binè'? Nèka kollè bi' sampèyan. Ghân sakeccap, "Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Nèka tekka tello kalè, Pak. Sènga' tello kalè. Lebbi-lebbi rèng seppo kaulâ bi' sampèyan. Istighfarraghi. Para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, orèng sè abhâjâng lèma' bâkto èangghep orèng asokkor bi' Allah. Orèng sè adu'aaghi orèng seppo marèna bhâjâng lèma' bâkto èangghep asakalangkong dâ' rèng seppona. Mangkana satengnga dâri dhâbuna ulama, èkasoghi, Pak. Èkasoghi. Kaulâ dâri Allah yarham, mandhâr ollè rahmat Allah. Abah dân kaulâ, rèng seppo dân kaulâ, Kè Makhsus Ridwan. Nèka sampèyan, nèka. Nèka bâca mangkèn bâgi dâ' orèng, sajân bâgi dâ' orèng jân tajem. Èkasoghi, Pak. Napa? "Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lèma' sabellun obâ sèra dibhâjâng. Bhâjâng sobbhu, nèka bâca lèma', san lèma' terros ka budi. Sufyan ibn Uyainah adhâbu, "Wa man da'a li walidayhi ba'da shalawatil khamsi faqad syakarahuma." Sèra orèng sè istighfarraghi rèng seppona duwâ' samarèna bhâjâng lèma' bâkto, maka èangghep asokkor dâ' sareng Allah dâ' ka rèng seppo duwâ'. Orèng sè sokkor dâ' rèng seppo duwâ' èkawaris soghi dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bahkan abah dân kaulâ langsung ngoca', "Arè kasoghi." Kor istiqomah. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bil akhas sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahim Taib Hadiri, Fadilat Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Rafiq Khalil, sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, para hadirin, para mustami'in sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhân bân sokkor selalu kita usahakan kaangghuy èatorraghi dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama. Ta' ghâ'-pegghâ' pojhân, salawat bân salam kita mohonkan bersama malar mandhâr selalu ta' ghâ'-pegghâ' tercurahkan dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ para keluarga, para ahli dâlemma, para sahabat bân para pejuangnga, para ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat. Sè nomer tello', èarep ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan langkong dhimèn padâ nyo'on dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala malar mandhâr kakompaghân parkompolan è malem mangkèn dhâddhi amal ibadah sè samporna ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jhâlân-jhâlân kajembhârân, dhâddhi jhâlân-jhâlân kamoljâ'ân, dhâddhi jhâlân-jhâlân kasalameddhân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sè na'-potowan, otamaèpon dâ' sadhâjâ para almarhum dâri bângaseppo, para ghuru, para masyayikh. Otamaèpon almarhum Abah Haji Abdul Rasyid bân sadhâjâ almarhumin sè èkennèyat ka'dinto tempat. Malar mandhâr termasuk jhughân sataonèpon dâri wafat Haji Murgani bin Nasri. Sadhâjâ para almarhum sè èkennèyat sareng sohibul bait sakeluarga ka'dinto tempat, malar mandhâr ta' ghâ'-pegghâ' kasennengngan, kajembhârân, keistimewaan sampè' paghi' dâ' sowarghâ. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi kalabân sacara rèngkes pamator. Ngèrèng papangghiyân kaulâ bi' sampèyan samangkèn, adina'aghi kasibu'an è compo' masing-masing. Ghâbây terminal, Pak. Pangajiân rutinan, tahlilan, wirid, dzikir, ghâbây terminal sakonè'. Buwâng sadhâjâ karèpodhân kaulâ bi' sampèyan sè è budi, kaangghuy mondhut pamèkkèran bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan odi' neng dhunnya ka'dinto èator kalabân kobâsaan bân kasokan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ ollè bâgiyân bhâghus dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dhunnya ka'dinto napa enga' ka'dinto ampon. Tadâ' jaminan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ bi' sampèyan senneng terros. Tadâ' jaminan sadhâjâ sukses. Tadâ' jaminan sadhâjâ soghi. Bahkan èpèringatin dâri awwal, dhunnya kènto' kennengnga tangès, dhunnya kènto' kennengnga ruwet, dhunnya kènto' kennengnga musibah. Mangkana èsèfatin sareng para ulama, dhunnya kènto' bânnya'na sakonè'. Karna sabânnya'-bânnya'na dhunnya mostè lobâr. Makè sakonè' kor lo'-lobâr nèka bânnya'. Sap-osap è sowarghâ, saterrossa lo' toman rosak. Nèka lebbi bânnya' ètèmbhâng pèssè miliaran è dhunnya. Apa-napa? Karna sap-osap è sowarghâ, meskipun coma nèng nè'-kènè', nèka salanjhângnga. Anyar saterrossa. Tapè pèssè miliaran sè è dhunnya bhâkal tadâ'â. Mangkana dhâbuna para ulama, bânnya'na sakonè'. Lanjhângnga pandâ'. Sennengnga ruwet, suksessa gagal. Napa polè kèng sukses, bânnya', lanjhâng, senneng. Odi'na matè, Pa'. Mangkana odi' manossa neng dhunnya dhi'-odi'ân. Odi' mon ghi' tabentor ka matè bânnè odi', Pa'. Sè èkoca' odi' kènto odi' sè salanjhângnga tadâ' matèyan polè, pagghi' neng akhèrat, malar mandhâr ollèya bâgiyân sowarghâ. Amin. Allahumma. Karna para bhâsat bhâdhân kaulâ amolja'aghin, bâdâ sabâgiyân èngghi sareng ulama kènto èkoca' talambâs mon adu'a. Orèng adu'a bâdâ paratoran, Pa'. Ta' sakabbhiyânna bhârâng bisa èpènta. Bâdâ du'a kènto talambâs, ta' kèra mustajab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèng lèr ghunong adu'a, "Ya Allah, dân kaulâ dhâddhi nabbhi, Pangèran." Lo' kèra bisa, teker kècèk lo' kèra bisa. Karna nabbhi terakhir Kanjeng Nabbhi Muhammad. Adâ' nabbhi polè sampè' arè kiamat. Terros dhâddhi utusan, terros dhâddhi malaèkat, terros dhâddhi, tadâ'. Nèka talambâs neng du'a. Misalla, "Pangèran, dân kaulâ pangkat palèng tèngghi pagghi' neng sowarghâ bâgi dân kaulâ." Ta' mungkin, Pa'. Ta' èbâgi bi' Allah. Karna napa? Pon nyata'aghin pangkat palèng tèngghi ghâdhuna Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong pangkat sè èkoca' al-wasilah. Nèka palèng tèngghi bân palèng samporna, palèng napa? Palèng molja pagghi' èsiapaghin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nèka jhughân pangkat neng kiamat, maqam mahmud. Sè èkoca' maqam mahmud, pangkat sè bisa nolong manossa sadhunnya. Sè kafir ètolong, ètolong dâri napa? Ètolong dâri ruwedda è padang mahsyar. Sampon 50.000 taon karuweddan, manossa ta' ngakan, ta' tèdung, lapar, panas, arjhâng, sèra sè bisa nolong? Kanjeng Nabbhi. Nabbhi Adam ta' bisa. Nabbhi Nuh ta' bisa. Angkat tangan kabbhi. Pas bâdâ rèng lèr ghunong. Èngghi. Adu'a, adu'a, "Ya Allah, pagghi' sè bisa nolong orèng sadhunnya, bâgi dâ' dân kaulâ neng kiamat." Ta' ètarèma bi' Allah. Karna sè bisa nolong coma sèttong, Kanjeng Nabbhi Muhammad. Dan nèka jhughân termasuk du'a ta' èsembhâdhân bi' Allah. Mon bâdâ orèng mènta senneng salanjhâng odi' neng dhunnya, Pa'. Ta' bisa. "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on senneng, nyo'ona lo' rèpot sampè' matè. Jhâ' bherri'in ruwet sama sakalè." Lo' ètarèma bi' Allah. Karna paratoran nga' nèka pon è dhunnya. Mangkana jhâ' bâs-talambâs, sè senneng jhâ' talambâs, sè sossa jhâ' talambâs. Senneng jhâ' talambâs, sampèyan jhâ' ngandhâllaghi dhunnyana bân jabatan. Salama anyama dhunnya, pèssè neng dhunnya, jabatan è dhunnya, lagghu' dumalem bisa lobâr, Pa'. Bânnya' orèng andi' miliaran apolong taon sè èlong-polong, molaè ghi' ngodâ sampè' obân long-molong pèssè miliaran. Du jam lobâr, lobâr bi' dhâng-ghudhângnga, lobâr bi' bil-mobil, lobâr kabbhi. Mèskènan bi' tatangghâna kèng andi' kalambhi sapotong sè èangghuy. Nèka è dhunnya. Mangkana mon soghi senneng pastabil. Ara'aghi dâ' ka Allah, ara'aghi dâ' ka ibadah, ghuna'aghi alat sebagai dhâddhi orèng bhâghus neng dhunnya. Nèka orèng soghi sè salamet. Dâ' nèka jhughân orèng mèskèn, orèng gagal, songkan, ujian bân samacem. Jhâ' putus asa, jhâ' rang-morèng dâ' Allah. Nèka nyamana dhunnya, Pa', bânnè sowarghâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngator. Mangkana para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, jhâ' putus asa salama sampèyan anyama sakè' è dhunnya. Lagghu' bisa bârâs, Pa'. Ghi' bâdâ kemungkinan bârâs. Salama sampèyan mèskèn è dhunnya, pokok bânnè mèskèn neng akhèrat. Mon mèskèn neng akhèrat nèka terros. Soghi neng akhèrat nèka terros. Para bhâsat bhâdhân, mon mèskèn neng dhunnya, jhâ' kobâtèr. Allah kobâsa lagghu' masoghi. Ruwet neng dhunnya, Allah kobâsa lagghu' matadâ' musibah kaulâ bi' sampèyan. Karna para bhâsat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ulama adhâbuwâghi, sango palèng penting odi' neng dhunnya duwâ'. Sabbhâr, Allah mènta duwâ' nèka, Pa'. Dâ' kaulâ bi' sampèyan. Ngèrèng. Mon teppa'na senneng, soghi, sukses, sokkor. Mon teppa'na gagal, ollè ujian, musibah, Pasabbhâr. Mangkana bi' ulama èbhândhingngaghi orèng mukmin ka'dinto dâ' ka sokkor bân sabbhâr kènto padâ bi' mano' andi' bângbâng duwâ'. Mano' mon bângbâng sarajâ lo' kèra bisa ngabbher. Nèka mon bângbâng duwâ' padâ samporna, nèka bisa ngabbher ka attas. Orèng mukmin dâ' nèka jhughân. Mon odi' neng dhunnya abhânta sokkor bân sabbhâr. Nèka bhâkal tèngghi, ngabbher padâ bi' mano', ngabbher è ka'emma, ngabbher neng pangkat-pangkat sowarghâ aghi. Nèka kaulâ bi' sampèyan, mangkana paghi' sè bânnya' ghânjhârra, lo' èken-rèken bi' Allah sèra, rèng sabbhâr. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hesab èken-rèken, ètanèng sowarghâ nèka, ètanèng ghânjhârân, ètanèng, napa, bâlessan bhâghus paghi' neng kèyamat, dâ' orèng sè lo' sabbhâr, Pak. Mon dâ' orèng sabbhâr, bhâjângnga lo' ètanèng, ta' totta' bi' Allah. Pasana laèn, orèng sabbhâr. Wiridda rèng sabbhâr laèn, maca Qur'an rèng sabbhâr laèn. Nèka rèng sabbhâr. Sèra paghi' sè èpanggil dâ'-adâ' onto' èkawal bi' para malaèkat dâ' ka sowarghâ? Orèng sokkor. "Liyaqumil hammaduna," èngghi, "hammaduna fis sarra'i wad dharra." Ayo jâgâ orèng sè salalu mojhi Allah, baik è dâlem sossa, è dâlem senneng, pakon alhamdulillah. Jâgâ, "Fayaqumuna wa hum qalil." Ternyata manjheng ongghu orèng-orèng sè salalu asokkor dâ' Allah, teppa'na sakè' asokkor, teppa'na ruwet sokkor. Alhamdulillah, bânnè innalillah, alhamdulillah. Pagghun tennyang dâ' ka Pangèran, pangalem dâ' ka Allah. Jâgâ ternyata sakonè'. Nèka duwâ' golongan paghi' sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Kanjeng Nabbhi anapa ghetton dâ' orèng-orèng mukmin sè abhânta bhârâng duwâ' nèka, Pak. Sabbhâr bân sokkor. "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair." Ghetton ongghu orèng mukmin sè kowat iman. Sadhâjâ sè èkaollè orèng mukmin kor kowat iman neng dhunnya, bhâghus, Pak, adâ' sè jhubâ'. Kor mukmin kowat iman. Sakè', bhâghus sakè'. Mèskèn, bhâghus mèskèn. Gagal, bhâghus gagal. Ruwet, bhâghus neng ruwet. Napa polè pasoghi, pasenneng, èpasukses. Sadhâjâ bhâghus. "In asabathus sarra syakar, fakana khairan lah. Wa in asabathud dharra sabar, fakana khairan lah. Wa laisa dzalika illa lil mu'min." Mon teppa'in ruwet, sabbhâr. Mon teppa'in senneng, sokkor. Lo' bisa enga' nèka kecuali orèng mukmin, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kenapa rabusat bhâdhân kaulâ amonjhâghin samangkèn? Sataon atau pan-bârâmpan peringatan dari para almarhum. Sèdhâ orèng sè sèdhâ. Aturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Songkan orèng sè songkan, mèskèn orèng sè mèskèn, gagal orèng sè gagal neng dhunnya ka'dinto, sadhâjâ aturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan adâ' polè. Makè la papor-tappor apa ghun ta' bisa parator Pangèran. Por-tappor pon sè mèskèn, polasana teppor 10 kalè pas soghi. Enten. Apor-tappor, atalbi' napa, adhuggu-dhuggun cèthak dâ' ka, napa, dâ' ka tembok, polana sè kapatèyan ana'. Polasana la mabentur cèthak dâ' tembok, pa ana'na jâgâ polè. Nèka mangkana para busat bhâdhân kaulâ, sabbhâr, renna, narèma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' naon, ghellâ' naon. Ambâ' sèra Abdullah bin Umar adhâbuwâghin, "Engko' mon nemmo cobâ, partama sè ètegghu' tang atè." Nemmo cobâ, naudzubillah, kapatèyan ana', tabra'an, partama atèna. Apa-napa? Abdullah bin Umar, "Engko' tako' terro dâ' bhârâng laèn." Èparenna dâ' ka Allah. Misalna, naudzubillah, andi' toko kamalèngan samalem. Nèka terros, "Sènga'-sènga' arèya parator Pangèran, parator Pangèran." Pastèna bân kasokan Allah, jhâ' sampè' lebur dâ' bhârâng laèn, jhâ' sampè' ngoca', "Dhu, jhâ' sakèng lo' kamalèngan," bhunten. Nèka partama sè ètegghu' sareng Abdullah bin Umar. Bân nemmo cobâ, ètegghu' atèna ka'dâ'. Sènga', sènga', jhâ', èngghi, naudzubillah. Misalnya, andi' ana' sakè', jhâ' ngoca', "Ya Allah, jhâ' sakèng lo' sakè'," ta' lo' ngoca' dâ' nèka. Pagghun leburan ana' sè sakè' kènto. Anapa? Polana kènto paratorra Allah. Allah, kasokan Allah, Pak. Ponapa sè èkasokanè Allah? Mon dâ' orèng mukmin mostè lebbi bhâghus. Lo' manyessel. Ko' manyessel mè' adâ' iyâ ro ka engko'. Mè' sakè' rowa, mè' rogi rowa, bhunten. Ètarèma kalabân nèka èpasenneng dâ' ponapa sè ampon pastè Allah. Nèka makom, nèka pangkat, Pak. Bisa kaulâ bi' sampèyan alatè. Sènga', naudzubillah, mon sampèyan orèng mukmin iman dâ' ka Allah, naudzubillah, èparèngè kapatèyan ana', bi' odi' ana', sè kasokan matè ana', pagghun bhâghusân matè ana' nèka. Kaulâ bi' sampèyan kan ta' onèng dâ' hakèkatta parkara. Bisa jadi, ana'na sampèyan mon èpodi' langka, ruwet, san rajâ paghi' kèng manangès, rèng seppo lakè', rèng seppo binè. Tapè san matè kor sabbhâr. Ghânjhârân bârâmpa sè bhâkal ètarèma bi' sampèyan? Syafaat dâ' remma paghi' neng arè kèyamat sè bhâkal ghâmpang maso' sowarghâ. Anèka para orèng mukmin nga' nèka harus. Coba Abdullah bin Mas'ud adhâbuwâghin, "La an alhasa bilisani jamratan, abqat ma abqat, wa tarakat ma tarakat, ahabbu ilayya min an aqula li syai'in kana laitahu lam yakun, au syai'in lam yakun laitahu kan." Engko' ajilat mardhâ, angem-angem mardhâ, sampè' potthon kabbhi tang colo' rèya, lebbi ghâmpang dâ' sèngko' ètèmbhâng engko' aghârendem dâ' Pangèran, jhâ' sakèng lo' dâ' iyâ dâ' remma, yâ. Jhâ' sakèng lo' èpojhân bi' Allah. Tèmbhâng ghârendem dâ' Allah, "Ya Allah, jhâ' sakèng lo' dâ' nèka dâ' remma, Pangèran." Nèka lebbi lebur engko' angem mardhâ sajjhâm, 2 jhâm, sampè' potthon kabbhi tang jhilâ, tang ghusè kabbhi, lebbi nyaman ka sèngko'. Ètèmbhâng engko' ngoca' dâ' bhârâng sè èkosèngè Allah, arapa Allah mè' dâ' iyâ. Sakeccap, Pak. Bhâdhân kaulâ amonjhâghin, coba. Sè arapa orèng? Muhammad ibn Wasi'. Muhammad ibn Wasi' morèd Abdullah bin Mas'ud. Morèd Abdullah bin Mas'ud dâri tabi'in. Anèka meddhem malolo, Pak. Sampè' bi' orèng kampong sangko' buta, padahal lo' buta, kèng tako' ajhâling ma'siyat. Muhammad ibn Wasi' sareng sahabat Abdullah bin Mas'ud sampè' èkoca', "Ama innahu law ra'aka Muhammadun la fariha bik." Adhu, jhâ' sakèng kakè nyapo' Kanjeng Nabbhi, Kanjeng Nabbhi bangga ka kakè. Apolowan taon, pambantu binèng apolowan taon alatènè sangko' buta, dâri sekut meddhem, padahal lo' buta. Kèng tako' ajhâling ma'siyat. Baru ollè 40, napa 10 taon ètemmo jhâ' kèyaè kènto lo' buta. Nèka Muhammad ibn Wasi'. Toman sèttong bâkto andi' poro nang sokona. Èngghi. Bi' santrèna, "Adhu, Kèyaè, jhâ' sakèng bârâs panjhennengngan." Neng-enneng. Arè engko' abulânan andi' poro, ataonan andi' poro, rè engko' la asokkor kaadâ' sabellum bi' kakè èrang-morèngèn. Arapa engko' mè' asokkor? Alhamdulillah, bi' Allah lo' èsabâ' ka tang mata èko, Pak. Kèr-pèkkèr ongghu. Andi' poro èsoko, sokkorè. Tèmbhâng bi' bâdâ neng mowana, Pak. Tèmbhâng bâdâ neng dâina, tèmbhâng teppa' ka matana, lotto' matana bi' poro. Nèka mangkana setiap musibah pantes èsokkorè bi' kaulâ bi' sampèyan. Napa polè sè senneng, napa polè sè sukses. Sampè' musibah pantes èsokkorè. Lambâ' bâdâ sèttong nabbhi neng zaman lambâ'. Ghâdhuwân hajat dâ' Allah polowan taon. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lo' dhika ètekkanè bi' Pangèran. Sampon apolowan taon adu'a dâ' Allah nangès bân malem. Langsung ara. Nabbhi nèka mator, "Ya Allah, dhân kaulâ nabbhina panjhennengngan adu'a polowan taon, mènta dhika sambhâdhâna, Pangèran." Èpako bi' Allah. Allah wahyu dâ' nabbhi ka'dinto, "Ajiyâ tang pastè la. Kakè ghi' lo' dâpa' bâktona èberri' du'a jiyâ bi' sèngko'. Arè engko' la marè ngator, ollè 500.000 taon sabellum aghâbây langngè' bân bhumè, kakè mostè sakè' ngajhi. Apa engko' mon nyoro dhâdhunnya, èobâ polè bi' engko'?" Dhâbuna Allah. "Ghârâ-ghârâ du'ana kakè jiyâ bi' engko' èobâ polè. Kakè èpasakè' dâ' iyâ lo' dhik bârâs apolowan taon, ollè 500.000 taon engko' sè ampon nolès. La èpastè bi' sèngko' sabellum bâdâ langngè' bân bhumè, sabellum bâdâ kakè 500.000 taon bi' engko' la ètolès, kakè sakè' 10 taon. Jhâ' rang-morèng. Apa engko' mon nyoro polè kabbhi paburungan kabbhi dâri adâ', aghâbâyâ dhunnya polè, aghâbâyâ langngè' polè, kakè pasèhadhâ bi' engko'? Dhemmi tang kamoljâ'ân kakè akartèk dâ' iyâ polè bi' engko' ècabut dâri pangkat nabbhi." Nèka para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi mangkè ngèrèng. Nèka ghâbây terminal untuk mèkkèr. Orèng sè andi' sossa, jhâ' putus asa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngator kaodi'ân kaulâ bi' sampèyan. Dan nèka jhughân sè andi' senneng, jhâ' bâs-talambâs. Nèka kaulâ bi' sampèyan odi' neng dhunnya, bânnè è sowarghâ. Kaulâ bi' sampèyan ghi' è dhunnya, Pak. È dhunnya sakè', è dhunnya sossa, è dhunnya sakonè', è dhunnya gagal. Nèka kennengnga, è dhunnya matè. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, para bu, napa usaha untuk dhâddhi orèng teppa'. Sè pentèng teppa' neng dhunnya nèka, Pak. La odi' adâ' ramma bân kor teppa'. Mon teppa' soghi, teppa' dhâddhi orèng soghi. Mon teppa' mèskèn, teppa' dhâddhi orèng mèskèn. Insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir kaulâ aberri'â conto duwâ', èngghi. Orèng soghi sè teppa', orèng mèskèn sè teppa'. Sareng Allah ècarèta'aghi neng Qur'an sèra, duwâ' nabbhi, Nabbhi Sulaiman sareng Nabbhi Ayyub. Èalem sèttong pangalem bi' Allah, padahal sèttong soghi, sèttong mèskèn, padâ èalem. "Ni'mal abdu innahu awwab." Ghus-bhâghussa tang makhluk, Sulaiman è zaman jiyâ, sabâb segghut atobhât ka sèngko'. Nabbhi Ayyub sèttonga sè mèskèn, "Ni'mal abdu innahu awwab." Padâ. Èalem padâ bi' Allah. Ghus-bhâghussa tang makhluk, èngghi tang makhluk Ayyub neng zaman jiyâ. Songghun Ayyub segghut atobhât. Kan Nabbhi Sulaiman palèng soghi neng orèng. Rajâ, nabbhi. Duwâ', Pak. Pangkat pamarènta bân pangkat kanabbhiyân. Èkollè. Pasoghâ bânnè coma manossa, sètan, jin, mano', hèwan. Atoro' kabbhi Nabbhi Sulaiman. Èparèngè onèng bhâsana hèwan. Orèng ngartè dâ' ka oca'na bilis, ngartè dâ' oca'na mano'. Mambâli sèttong lo' rabu dâ' majelis Nabbhi Sulaiman ètemmo, kamma rowa, kamma rowa. Sètan, sadhâjâ tundhu' Nabbhi Sulaiman. Tapè ternyata pangkat bân kasoghina Nabbhi Sulaiman kènto pagghun lo' ngobâ ibâdâna dâ' ka Allah. Nèka para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pagghun tennyeng ibâdâ. Onèng, andi' 200.000 jhârân, èparèksa marè asar sampè' maghrib kaloppaè lo' awirid. Kèng kaloppaè wirid, Pak. Kamma kabbhi tang jhârân, bellè kabbhi, Pak. Ghârâ-ghârâ rèya engko' kaloppaè awirid. Mon rèng ghunong bânnè kaloppaè, lèr ghunong bânnè kaloppaè wirid, kaloppaè bhâjâng, ghi, Pak. Nabbhi Sulaiman kaloppaè wirid marè asar, bârâmpa, Pak? 200.000 jhârân teng-ghânteng. Bisa jadi tong-sèttong 500 juta, Pak. Jhârân teng-ghânteng, jhârân perrang nèka bânnè untuk lomba, bânnè. Bânnè untuk adduwân, untuk perrang, untuk pasoghâ, 200.000. Adhu, ghârâ-ghârâ lebur ka rèya engko' loppaè wirid, pakanna, tetta' dhibi' kabbhi. 200.000. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri'in kendaraan sè laèn. Napa? Bisa marènta angèn. Nabbhi Sulaiman andi' hambâl rajâ, nèka alèngghi è tengnga, mangkèn dâteng pasukan dâri manossa, dâri jin, dâri sètan, dâri mano', dâri hèwan, dâri mano'. Pas marènta dâ' angèn, ghibâ engko' angèn dâ' sèttong kennengngan. Nèka biyasana jhârân dâpa' sabulân, Nabbhi Sulaiman dâpa' saarè samalem. Bi' tandhes, barokana sè matè'èn jhârânna ghârâ-ghârâ kaloppaèn wirid kènto bi' Allah èghântè'èn. Kan mon sampèyan andi' pèssè, dhâddhi loppa dâ' Allah, buwâng. Ghântè'èn sè bânnya'an bi' Pangèran. Buwâng ka kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngangghi sadhâjâna bhârâng sè lakar dhâddhi ghellâ', dhâddhi loppa dâ' Pangèran nèka mas'um, cacat, Pak. Ponapa bhân sè aganggu ibadah, aganggu wirid, aganggu dzikir, nèka berarti bhârâng cacat. Ghântè'èn bi' sè laèn. Ghântè'èn bi' sè laèn. Ngala' sè anyaran. Ngala' sè ghântengan. Lah, mon bâdâ bhârâng madâpa' dâ' kabhâghusân malolo, makè tarbis partahanaghi nèka. Ghâbârokah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksod. Tong sèra Nabbhi Ayyub. Mèskèn. Mèskèn. Onèng, lambâ' soghi, èngghi. Èpasèdhâ bi' Allah pottrana. Andi' peternakan, andi' pertanian, andi' onta, andi' sapè, andi' embe' bânnya', èpakabakaran bi' Allah. Paghi' èpasongkan 13 taon. Sampè' tatangghâna nyèngghâ kabbhi, karè wâ'-duwâ'ân bi' rajina. Rajina satèya dâ' Nabbhi Ayyub. 13 taon, adâ' sè èdhâ'âr ajhuwâl talèna obu'. Nèka rajina Nabbhi bânnè rajina kalèbun. 18 taon ajhuwâl ghettas ka pasar. Bisa. Sabbhâr. Akhèrra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pakon aghânjhek dâ' tana, kalowar aèng, pakon ènom, pakon kapandi, pas ngodâ polè Nabbhi Ayyub. Sè songkan kènto ngodâ polè, sampè' rajina panglèng. Cora' ghi' dâ-ngodâna kakè kowa, Pak. Èparaddhin polè bi' Allah rajina, karna sabbhâr, Pak. Pas parèngè pottra ngalebbhi'in dâri sè adâ'. Asal andi' pètto' èberri'in 14. Dan nèka jhughân sapèna du kalè lèpet, pertanian du kalè lèpet. Napa? "Ni'mal abdu innahu awwab." Nah, nèka napa rahasiana Nabbhi Sulaiman sè soghi, sè molja, sè andi' jabatan mè' sukses? Nabbhi Ayyub sè songkan, sè èpafakèr bi' Allah 13 taon, mè' sukses? Innahu awwab. Ceppet atobhât. Sè soghi ceppet maca istighfar, sè mèskèn paceppet maca istighfar. Sango kaulâ bi' sampèyan. Tèngkana apa saos? Teppa'na ruwet, pabânnya' istighfar. Teppa'na senneng, pabânnya' istighfar. Teppa'na sukses, pabânnya' istighfar. Karna para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dâri penting istighfar, sampè' tahlilan kènto tojjhuna onto' nyo'onnaghi sapora para almarhum, ètabâng istighfar, Pak. Tabâng istighfar. Mangkana kaulâ sè terakhir massana kènto, para bânnya' istighfar, Pak. Bânnya' istighfar, lebbi-lebbi istighfarraghi dâ' orèng laèn. Istighfar dâ' orèng mukmin lakè', orèng mukmin binè'. Nèka bânnya' sè kaloppaèn. Istighfar onto' abâ' dhibi' bânnya', "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Tapè istighfarraghi orèng laèn. Nèka pangkat lebbi tèngghi tèmbhâng istighfar onto' abâ' dhibi'. Ngèrèng istighfar onto' abâ' dhibi', atobhât onto' abâ' dhibi', jhughân nyo'onnaghi sapora orèng Islam lakè', Islam binè' sè bâbâna langngè'. Nèka maqam, maqam, pangkat sè èistimewa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala onto' ommat Muhammad. Bisa nyapora'aghi orèng laèn, bahkan dâ' sè sèdhâ, Pak. Dâ' sè sèdhâ. Bahkan keistimewaan onto' ommat Muhammad. Ghellâ' non, nya'-bânnya'na ommat lambâ' nyo'onnaghi sapora orèng sèdhâ lo' ètarèma bi' Allah. Tapè ommat Muhammad, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu quburaha bi dzunubiha, wa takhruju minha wa la dzunuba 'alaiha, tumhasu anha bi istighfaril mu'minin." Tang ommat, ommat sè bânnya' rahmat. Maso' dâ' kobhur kadhâng nyambi dhusa bânnya', paghi' jâgâ è kobhur tanpa dhusa. Anapa mè' tanpa dhusa? Istighfarraghi orèng mu'min. Ana'na ghi' istighfar. Tatangghâna ghi' atahlil. Ghi' asadhâka. Nèka kabbhi untuk saporan para almarhum. Nèka tadâ' kecuali anḍi' ommat Muhammad. Mangka nyo'on dâ' ka Allah. Lah, kaulâ bi' sampèyan mon terro bâdâ lagghi' san matè istighfarraghi bi' orèng, èngghi pabhâjeng dâ' tahlilan, Pak. Paghi' ngotos ana' ka tahlilan. Ngotos na'-kana' nè'-kènè', san tanya'aghi ka memang cong tèdung èko. Sènga', paghâtè tahlilan, sampèyan mangkèn malè bânnya' orèng sè nahlilin san la sèdhâ. Al jaza' min jinsil amal, bâlessan kènto tergantung amal, Pak. Sè sakonè' bâles sakonè', sè bânnya' bâles bânnya', sè ghâtè bâles ghâtè. Kabbhi dâ' nèka. Mangkana samangkèn, sabellum sèdhâ kaulâ bi' sampèyan, istighfarraghi para almarhum. Malè kaulâ bi' sampèyan mon dâpa' dhâddhi almarhum, insyaallah ghi' bânnya' na' poto sè enga' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Amin. Allahumma. Para tarètan, san bhâdhân kaulâ amolja'aghi, lebbi-lebbi istighfarraghi rèng mukmin kènto. Rajâ ghânjhârânna, Pak. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man istaghfara lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat," satengnga riwayat, "al ahya'i minhum wal amwat, u'tiya lahu minal ajri bi adadi kulli mu'min wa mu'minah." Orèng sè istighfarraghi rèng mukmin lakè', rèng mukmin binè', èbèrri'in ghânjhârân sè bitong rèng mukmin lakè', rèng mukmin binè'. Bitong, Pak. Molaè Nabbhi Adam rèng mukmin sampè' paghi' kèyamat, bârâmpa nèka lakè' binè'? Nèka kollè bi' sampèyan. Ghân sakeccap, "Astaghfirullahal adzim li wa li walidayya wa lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Nèka tekka tello kalè, Pak. Sènga' tello kalè. Lebbi-lebbi rèng seppo kaulâ bi' sampèyan. Istighfarraghi. Para bhâsa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, orèng sè abhâjâng lèma' bâkto èangghep orèng asokkor bi' Allah. Orèng sè adu'aaghi orèng seppo marèna bhâjâng lèma' bâkto èangghep asakalangkong dâ' rèng seppona. Mangkana satengnga dâri dhâbuna ulama, èkasogi, Pak. Kasogi. Kaulâ dâri Allahyarham, mandhâr ollè rahmat Allah. Abâdhân kaulâ, rèng seppodhân kaulâ, Kè Makhsus Ridwan. Nèka sampèyan, nèka. Nèka bâca mangkèn bâgi dâ' orèng, sajân bâgi dâ' orèng jân tajem. Èkasogi, Pak. Napa? "Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya. Rabbighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lèma' sabellum asèla, sabellum aobâ sèla bhâjâng. Sabellum asèla, sabellum aobâ sèla dibhâjâng. Bhâjâng sobbhu, nèka bâca lèma', san lèma' terros ka budi. "Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya, Rabbighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Lèma'. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Sufyan ibn Uyainah adhâbu, "Wa man da'a li walidayhi ba'da shalawatil khamsi faqad syakarahuma." Sèra orèng sè istighfarraghi rèng seppona duwâ' samarèna bhâjâng lèma' bâkto, maka èangghep sokkor sareng Allah dâ' ka rèng seppo duwâ'. Orèng sè sokkor dâ' rèng seppo duwâ' èkawaris sogi dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Bahkan abâdhân kaulâ langsung ngoca', "Arè kasogi." Kor istiqomah. Èngghi istiqomah, kok abhâjâng, Bapak nèka malolo sè èbâca lagi. Bhâjâng, Pak, nèka sarat marè bhâjâng. Sampèyan ghi' lo' aobâ toju', dâri ghi' lo' aobâ sèla, dâri tojung tahiyat. Nèka, "Rabbighfirli walidayya, Rabbighfirli walidayya." Nah, polè tambâi bi' sampèyan, kaulâ nambâna polè, "Astaghfirullahal adzim li wa liwalidayya, wa li ashabil huquqi alayya, wa li jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Lèma' kèya nèka, Pak. Lèma' marè sobbhu, lèma' marè dhuhur, lèma' marè asar, lèma' marè maghrib, lèma' marè isya. Saarè samalem saghâmè'. Arèya ulama adhâbuwâghi orèng sè awirid kènto saarè samalem saghâmè', arèya èberri'in ghânjhârân 70 wali. Onèng, ghi' la rèken dhibi' bhâjângnga Syaikhona nga' napa? Wiridda Syaikhona nga' napa? Dzikir Syaikhona. Nèka kollè bi' sampèyan dobel 70. Kèng saghâmè' bhândhâna. Bahkan Kanjeng Nabi sèttong hadis adhâbuwâghi, orèng sè awirid kènto imma saghâmè', imma 27 saarè samalem. Bi' kaulâ malè ghâmpang èto'om, dâ' bhâjâng sè lèma', lèma' marè sobbhu, lèma' marè dhuhur, lèma' marè asar. Malè ghâmpang. Ghi' napa èbâca'a sakalèyan ghi' lagghu padâ, saghâmè' atabâ 27. Astaghfirullahal adzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqi alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ka'dinto para rabu èkatajem du'ana. Nèka onèng adu'a dâ' ka Allah mostè tèbâ, Pak. Onèng akeccap du'a ka Pangèran mostè tèbâ. Kèng terjem du'a sè nomer duwâ' sampèyan dhâddhi jhâlân barokana bhâlâ tatangghâna, Pak. Dhâddhi jhâlân barokana rejekkèna bhâlâ tatangghâna. Orèng sè istiqomah wirid ka'ènto, sadhâjâ bhâlâ tatangghâna sè andi' rejekkè lèbât nèka, Pak. Lèbât barokana orèng sè istiqomah ka'dinto. Sè soghi, sè sukses lèbât ka'ènto, lèbât barokana. Allah jhelling nèngalè dâ' orèng sè istiqomah wirid ka'ènto, sehingga tatangghâna èpasukses, tatangghâna èpasoghi, bân samacemma malar mandhâr. Kaulâ bi' sampèyan sè na' potowan dhâddhi orèng salamet, jembhâr, sukses sampè' paghi' dâ' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ka'dinto sè bisa atorraghi. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.